Le ciel était lourd ce matin-là. Des nuages sombres couvraient la vallée. Mimo s'était réveillé blotti contre sa maman Luna, comme d'habitude. Mais ce jour-là, l'air sentait la peur. Une odeur d'eau, de boue et de danger. Luna leva les yeux vers l'horizon et murmura « Quelque chose approche, mon cœur. Reste près de moi ». En contrebas de la colline, la rivière avait gonflé. Les habitants humains couraient dans tous les sens, embarquant leurs affaires, montant sur les toits. Mimo, intrigué, descendit quelques pas pour regarder. Et vit l'eau, boueuse et furieuse, qui arrachait déjà les arbres. Il remonta en courant. « Maman, la rivière. Elle monte. » Mais Luna ne répondit pas. Elle boitait. Sa patte arrière était enflée. « Je me suis foulée en marchant hier soir. Je ne peux plus courir, Mimo. » Le cœur de Mimo battait fort. Très fort. Il regarda autour. Ils étaient seuls sur la colline. L'eau montait. Rapidement, « On va mourir ici, maman ? » Pas si tu fais ce que je vais te dire. Répondit Luna, calmement. Elle approcha sa tête de lui lécha doucement le front. Tu vas partir. Descendre par le côté sec de la colline. Il y a une ferme là-bas. Va chercher de l'aide. Mimo secoua la tête. Non. Je ne veux pas te laisser. Mais Luna, les yeux remplis de larmes, lui murmura. Parfois, aimer, c'est avoir le courage de partir. Mimo descendit. Un pas. Puis deux. Puis il se retourna, une dernière fois. Luna le regardait, immobile, fier, malgré la douleur, alors il courut. De toutes ses forces. À travers les broussailles, les flaques, les racines, mais le vent se levait. Les éclairs zébraient le ciel. Et la pluie. La pluie tombait comme des lames. Il arriva devant la ferme. Il miaula de toutes ses forces. Grattait la porte. Un homme ouvrit, mais qu'est-ce que... L'homme reconnut le collier de Luna autour du cou de Mimo. Il comprit, il prit son manteau, une corde, et suivit le petit chat qui courait déjà vers la colline inondée, mais le chemin était devenu un torrent. La montée difficile. Et Mimo glissa, il tomba dans un trou d'eau. Sa tête s'immergea. Il paniqua, but de l'eau sale, mais une main le saisit. Le fermier l'avait vu, ils continuèrent. Ensemble, mais plus ils montaient. Plus la rivière avalait la terre, enfin, ils atteignirent la colline. Mais Luna n'était plus là, plus de traces. Seulement son collier. Accroché à une branche, Mimo s'effondra. Il miaula. Hurlait. La pluie effaçait ses larmes, mais pas sa douleur. Le fermier s'agenouilla, le prit dans ses bras. Je suis désolé, petit. Le soleil revint. 2 jours plus tard, la rivière avait reculé, le corps de Luna fut retrouvé, paisible, allongé sous un arbre, comme si elle dormait. Mimo se blottit contre elle une dernière fois, puis il leva les yeux, fort de la promesse qu'il lui avait faite, il vivrait. Pour elle. Pour leur amour, et il ne cesserait jamais de courir. Vers la lumière. Le fermier enterra Luna sur la colline, là où elle avait attendu jusqu'au bout. Mimo resta plusieurs heures à ses côtés, allongé sur la tombe fraîche. Le vent caressait doucement les feuilles, comme si la nature elle-même lui disait adieu. Cette colline, désormais, portait son nom, la colline de Luna, et tous les jours, Mimo y revenait. Pas pour pleurer, mais pour se souvenir. Un soir, alors que le soleil se couchait, Mimo leva les yeux vers le ciel, une étoile brillait plus fort que toutes les autres, il murmura « Je t'ai trouvé, maman ». Et dans son cœur, il n'y avait plus de peur. Seulement de l'amour, parce qu'un vrai adieu n'est jamais la fin, c'est juste le début d'un souvenir éternel.